Non malom det pia dangalong puthot COVID-19 akeso avur nangkili thuraka jok det pia dangalong okpran kilang asai kamatung pen puthot kachere megjia phan tisik chedang pon boma porhut bangpli COVID-19 keso pena jok kithia phai kelong pontu lason si birta ke pangdak ponatengke India long non amat puthot COVID-19 akeso avur nang pathu bom tanglo Bangso COVID-19 na kiso kelong aphai wo signify hini urmiar ni ada por phai ner kep apor hut anabangki kadu kawe bangsuri ke thomra pharosir kebra truck kebra isi an aphai long pontanglo Ministry of Health and Family Welfare ahin pen ke pangdak pon atengki bangso aningkan ke damtang arkoi cheklo pen COVID-19 na kiso pen ajok bangthong kebra hini an kithia phai leponlo lapen puthot wo signify isi bhomkurani le thot sitami puthot bang li kithia phai longpon thulo kusi pangdak ko official data teng pen langdam pulote kedam tang wo signify isi bhomkurani puthot bang in kora ke thom COVID-19 na kiso kilong tho phai bat pon thutang lo halapu Delhi Tamil Nadu Maharashtra lapen Kerala state along pen COVID-19 akiso kilong aphai longpon lo Lapenan parta Delhi along bangpli kebra troxy and COVID-19 na kiso phai nang ba thupen kaddu kawe bang pharo plira trok ner kebra ke thom an national capital along kiso phai longpon lo halapu Kerala along COVID-19 atini akeso ke long phai bang thong kebra pho pen bang suri sira bang pharo plira thong kebra pho an aphai lek dang lo Maharashtra long akini COVID-19 akeso ke long aphai bangin korai si pen kaddu kawe bang pharo hora truck West Bengal long akini bang plikebra pen pangrum pen bang pharo ke thomra thongkebra si an COVID-19 keso avur ke long tho phai nang ba kontang Bangso Kothak Union Minister of State and Health and Ayush Mate Independent Church Pratap Rao Yadav ahin pen kaning jepon atengke bangso COVID-19 akiso avur pen kachesong pon thuji aphan abangke Central Sarkar hin pen chisik pon pamilo pusi ning jepon lason thotsi karbianglong arlolong sitami COVID-19 akiso pen kachere megji aphan pura doctors do an nurse staff saipu saipi pen kidanglok ke charlie bomb also mardo an sitami kachere lapen Chirok tok pen kedojia phansi pachini pon bangso long ke pachini pon ateng pen marks kachiku pen kedo ke thak kache pahelo kedo ke thak kache pangthir la pen sanitization pen kedang lok me thang aphan ajat a symptoms le chilang sidami se ka chilang a hemalong dam pen asatnang che endam nang ji pura wo signify hiniarni Dipu Medical College and Hospital a principal cum chief superintendent Professor Dr. Sumitra Hexer pen pachinipo National Desk Report Carbin Long Live